Pi lake? Ai ko bulut, itum ta arloso chiri mati lo ko di. Komatlo ma ko itum aphan ke aning nangkedok abang doji. Do pati ko itum ning ke hero tan lang mati ko. Ai ko klui, non alam arloso atum ke prek tan tan di ko. Matha chepasung ran ma ko bulut nang ta. Matha chepasung akam kali ti ko bhai, non alam ke tangka ho tangka. Tangka le avete okorjang kali sapi mar talon de ko. Ahok lo ko bulut. Sita bang achethan ke, sarpimar atum si poisa kekhok khok pute ma ko. Oi ti ko, hala netum rong adung asarpimar ta kachepang-e lem lem kali, pipi akam bang keklem klem lo ne ti ko. Bang arleng ithe atum along sakuri kechehang un tahai ko. Oi nangtum ani lahai lalo ma chethan ning abang ning asap sap lang ta. Nang ta sakuri apus kipiver bang lo ma phu. Therak re sala abang ning asap sap lang ta lahai lam kaningje. Coba lo la alang kaki nampiver bang abang di, di, di. Yo somar, neli nampikrai ji ma ho. Dampo komarli. Laso sarbura ta lason lok pon ko di. Laso neke pu top top lo ke. Pai, o pai. Papo nangli chilo. Peda pen ta konatsi kedam tap arat lo. Nangli elo tema pai. Nijirpo atum pen ha garden malom jui dam do. Jui dam pahelo ra ra ripo non alam ke apor adin me-o iho. O pai, kopilo po? Kene ti pai, ne arloso en-e chokpo ma pu. Chai nang melu abang ning asap lang ta arloso en-e chonro. O pai, chai nang pu nang puri he, neke chiru hitu re re. Please he pai, laso nang puri he. Sorry po, sorry, anpar ke nang pupelo. Ahok lo ma pai.